Það er leikur á morgun, þú heitir? Haldur. Og hvernig spáðu þú leiknum morgun? Ég spáði 4-1 fyrir Þór. Ertu með okkur markaskorara? Já, ég bara held að Svenni seti 4, sko. Svenni seti 4, en þú, hvað heitir þú? Alexander. Og hvernig spáðu þú leiknum morgun? 4-1. Ertu með okkur markaskorara? Svenni með 2, Jói með 1 og Orri með 1. Þú heitir? Birkir. Og hvernig spáðu þú leiknum morgun? 2-0. 2-0, markaskorara? Jói 1 og Svenni 1. En þú, Birkir? 2-0 fyrir Þór og Kristinn Þór Björnsson og Jói. Eða svo var, hérna, hvernig spáu þið gengi liðsins í sumar? Þeir með spá fyrst sæti og hvernig spáu þið? Við fyrir bara beinti við Pepsi, fyrst sæti. En þú? Fyrsta. Fyrsta sæti. Fyrsta. Herra, takk fyrir svo.